Merle kollak, kes juba tulid kikku meeldima, see juba täna kohtud 1. septembril. Õnneks ei pea sa täna kooli minema, sellepärast, et sa said juba 51 aasta seks. Käes on sünnine, see on lõbus päev, saatus valeaks, aga seksi maks. Käes on kingepakk, laval uhke taart, keha igene, kurkanjane on ehe. No sõbrad kalli, tulge halli, teeme gruppi kalli, kus ta olete? Sünnime, sest sul on sünni, Bravissimo, sõnad välja võrratu. Kõike kaunis sulle.